Arkadaşlar merhaba tekrardan. Videom üzerinde kaldım az önce. Bahsettiğimiz gibi sistem almanızda bitmiyor işlem. Dolayısıyla bakımlarını yaptırmadığınız takdirde çalışma sistemlerle karşılaşıyoruz. Böyle bir durumla karşılaşmamak için lütfen bakımlarını yaptırın. Aksi takdirde sigorta paranız alamazsınız. En büyük yaptığınız, gidip hiçbir yaptığınızda. Baktık ki çalışmıyor, pompalar ortada. Çünkü hepsi bilgilerinin altısına olabilir. Pompana işlemiş. Yani dolayısıyla kaçırmak mümkün değil. Buna istinaden bakımlarını yaptırırsanız hiç başınızı ağrımaz. En ufak bir yerde bir yangın durumu söz konusu olduğunda sprikler müdahale eder. Yangını söndürmüş olur. Amacımız söndürmek. Bu cihazını yok. Pompayı alıp sadece kendi haline bırakmanız. Siz hak verirsiniz ki biraz delilik olmuş oluyor. Pompalarımızın sabitlemeleri var, relief vanaları var, mail relief vanaları var, çok konusu var. Yani MFB 20'de o kadar geniş kapsamlı ki arkadaşlar. MFB 25 bakımla ilgilidir. Onun bile inspektörü o kadar çok şey var ki var, bakmanız gereken. Bunların bir fil yapımından emin olun. Çünkü bir bakım öyle 10 dakikada bitmez ya da orijinalini kullanmayan durumlar oluyor. Böyle durumlarda ekipmanının çalışmasını engelleyen manzaralarla karşılaşabiliyorsunuz. Dolayısıyla çok yerde gördük. Relief panaya salma sıralarla birleştirmişler. Hatta o pompayı devreye almışlar. Öyle işletmeye teslim etmişler. Neden? Anlatmak da yapılmaz. Yani şu an aklıma birçok şey geliyor, birçok şey gelmiyor. Sonra emin şartları. Yani piyasada o kadar kötü şeyler var ki emin olun. MFB 20'ye uyduğunuz takdirde her şeyi döndürüp yapın. Sizde risk kalmasın. Riski minimize edin. Elektrik kablo kesileri de aynı şekilde. Yıldız üçgen varsa 2 tane kablo çekmeniz lazım. Her kontrol panel arası. Sonra hissetmanları var. Paslanmaz bir bakır yaptırmak zorundasınız. Bunun yanında yükselen milli vana emiş şartlarında basmalarında kelebek vana, çek var ki çok yakın mesafe atmanız lazım. Yoksa arada basınç oluşur, pompayı stop etmenizle birlikte yere çevirir. Neden diyorum arkadaşlar? Menreli panayla aynı şekilde çok uzun atmamak gerekir. Yani 15-20 metre ileriye. Çünkü arada bir basınç oluşur. O basınçtan dolayı pompanız geriye dönmeye çalışır. Elektrikler de olur yani. Bizlerde pek olmaz ama bize de geri döndüğünü gördük. Allah'tan patlatmadı kendini. Buna benzer. Relief vanalarımız var. Orada bir standartlar var. Onlara uymamız gerekir. Dizel makinenin yakıt beslemesi demir bor olmak zorundadır. Köpüklü tankın köpük beslemesi oranlayıcıya kadar paslanmaz olmak zorundadır. Bunlar hep kıstaslardır. Hepsi RFB'de yer alır. Siz de gidin bir bakın, araştırın. Benim bu bilgilerim kulaktan duyma değil, biz okuyup da işletmeler uygulattığımız durumlardan bildiğimiz durumlar. Yani dolayısıyla öyle kendi kafamıza uydurduğumuz bir şey değil. Paneller de aynı şekilde, bahsettiğimiz kablo kestileri. Kimse risk almayı sevmez. Ben de niye risk alayım ki? Kablo kestiniz küçükse olması gerektiği gibi çekersiniz. Makineniz garanti kapsamında olur. Elektrik motorunuz, pompanız. Yani hiçbir şekilde risk girmemiş olursunuz. Lütfen bunlara dikkat edin. Jockey pompaya gelirsek, jockey pompa genelde Jumbo's kullanırlar. Böyle olabilir çünkü üyeyle pek aranmaz ama panelinde üyer olmaya yaranır. Dolayısıyla kontrol panelinde üyer olması zorunlu arkadaşlar. Kontrol panelleri transfer seçti işte 5 dakikada transfer yapacak, işte 10 saniyede transfer yapacak, sonra 5 dakika bekleyecek, şebeke gelecek, sonra transfer gerçekleşecek, 3 dakikadan bekleyecek derken böyle kıstaslar vardır. Emergency stopları vardır, manuel stop opsiyonları vardır. Ekranda hatasını gördüğünüz, şu an gördüğünüz o gövdelerde, şuralarda, yanında arızanın olduğunu götürür. Şu an bizim şebekemiz yok. Burada bütün bilgiler düşmüş, aktif olarak görülmekte. Bunun yanında bunların hepsi bilgisini kaydeder bu panelimiz. Bunun yanında siz geri düşüm yaşamışsınız, ne yapmışsınız, her şeyi saniyesine görmeniz mümkündür arkadaşlar. Onun için yapacağınız hatalar lütfen büyük olmasın. Yine sorunuz olursa yorumlara yazarsınız. Cep numaram var, ararsınız. Dediğimiz gibi bir de şu kıstası unutmadan söyleyeyim. Her pompa bakımına gelen arkadaş kendi göstermek için bir şeyler yapıyorum adı altında. Pompanın gölgesini sizden ekstra para talep edebilir. Bunları yaşıyoruz. Gördük. Dolayısıyla bizimle de bir istişareye geçin. Telefonla konuşmak, keşif yapmak, ücrete tabi değil arkadaşlar. Bizim amacımız hizmet vermek. Doğru dürüst hizmet vermek. Onun harici biz sizden ekstra bir şey istemiyoruz ki. Adam gelip sizden 2000-3000 lira isteyip örnek veriyorum en az da pompanın gölgesini açmak istiyorsa ilk önce deyin ki kilometre testini yap, etiketler doğru mu değil mi, kontrol
kontrolünü yap, sonrasını aç. Çünkü kilometrede gördüğünüz değerlerle pompanın performansını ölçüp %100 kapasiteli, %150'de sonra %140 şatoftaki basınçlarını görmeden ben pompayı bakım yaparım adamını açmanızın bir esprisi yok. Bunun sadece size bir külfeti olacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla bunlara tamam demeden önce bizimle irtibata geçin. Bir konuşalım. Pompanız ne marka olursa olsun. Hiç fark etmez. Bizim amacımız hizmet vermek arkadaşlar. Dolayısıyla sizden ekstra para almanın peşinde değiliz. Zengin olmak istesek o kadar çok yöntem var ki emin olun her gittiğim yere pompaya açardım. Ama bende de biraz vicdan var. Bilmiyorum, olmayan insanları da görüyoruz. Üzücü durumlar. Biraz dikkat etmenizde fayda var. Sonrasında arkadaşlar hisset hatları paslanmazsa bakır olmak zorundadır. Galvanize yaparsa olmaz mı? Olur tabii ki ama standartlar demiş ki paslanmazsa da bakır demiş. Biz de oraya şart düşmek durumunda kalıyoruz formlara. Bu da sizin açınızdan iyi bir şey olmuyor. Bizim uzun vadede problem yaşayabiliyorsunuz. Islak alarm manasından devam ediyorum arkadaşlar. Islak alarm manası. Islak alarm manası hatta bir nevi hattınızdan check part gibi düşünün. Suyu gönderi geriye bırakmaz. Hattınıza su yürürken haber vermenizi ister. Çünkü çok kapsamlı sistemler yapılıyor. Islak alarm manasına gerek var mı? Bana sorsanız var. Çünkü İlkel sistem diyorlar, planlıyorlar ama ne yaparsanız yapın o aradaki yani direkt sizin ana check valve'e yükü bırakmıyor. Dolayısıyla arada kalmış oluyor check valve'inde yükünüz. Bundan dolayı ıslak alarm, delüş valve çok opsiyonlu bir üründür. Ucunu kapatırsınız, elektrikli aktüatör aktif edersiniz. Sonra köpüklü sistemlerde çok geniş kapsamlı olur çünkü önünde su olmaz, hiçbir şey olmaz, açık oluyor. Onun hariç yani sizin yapacağınız projeye bağlı bütün her şey. Deliş var bu şekildedir. Reaction içinde hava vardır, spiklerin patladığından haber almanız gerekir. Dolayısıyla bir de ihbar sisteminden haber bekliyor olmanız gerekir arkadaşlar. Dolayısıyla her iki taraftan bilgi birleşince server'e 24 gönderir. Böylelikle reaction aktif olmuş olur. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.